Стӕм адӕймаг разындзӕнис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕлгӕтты архайӕг клуб Аполлон-ы кой чи нӕма фехъуыста, уый бирӕ азты архайы райгуырӕн бӕстӕйы алы къуым дӕр басгарын, йӕ алӕмӕтон ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ историон бынӕтты сусӕгдзинӕдтӕ рафӕлгъауын ӕмӕ равдисын адӕмӕн. Ӕнӕфӕллойгӕ цӕхӕрцӕст фӕсивӕд ацы бонты фӕбалц хӕххон хъӕу Сыбайырдӕм. Цалынмӕ фӕндаггонтӕ ӕмбырд кодтой, уӕдмӕ дӕр базыдтой бирӕ цымыдисон хабӕрттӕ ацы комбӕсты тыххӕй. Уый ноджы сразӕнгард кодта клубы уӕнгты фӕцӕуын ацы бынатмӕ. Дуазы размӕ ӕрымысыдыстӕм саразын иубоны балцтӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕсивӕды тынг хъуыди, цӕмӕй ӕрмӕст сӕрды нӕ, фӕлӕ зымӕгы дӕр, уалдзӕгы дӕр, фӕззӕгы дӕр адӕм рашибашы кӕной хӕхтӕ. Бирӕ нын уыд, ӕвӕццӕгӕн, дӕсӕй ахызти ахӕм балцтӕ. Рукъгомы фӕтасдзоргӕнгӕ Аполлоны уӕнгтӕ бамбӕлдысты Згъубиры хъӕу Саулохты Беслӕнимӕ, йӕ бинонтимӕ. Беслӕн бацин кодта ӕрбацӕуджытыл, йӕхӕдӕг дӕр Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кусӕг у. Мӕ фыццаг чындзыдзыд уыдис уым Тырсыгомы сӕхимӕ. Мӕ ну, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уӕд хъуамӕ нӕлгоймагы дзаумамӕ сылгоймаг ма нӕлгоймаг. Мӕ сӕ фосмӕ бирӕ фӕлӕбурдта кӕртмӕ. Мӕ цалынмӕ лӕг йӕхӕдӕг мӕ сылгоймаг раздӕр разындис мӕ история ливор фелвӕста мӕ. Ралыгъдис мӕ бирӕгъы сылгоймаг йӕхӕдӕг. Мӕн йӕ лӕг чи у, йӕ мыггаг ӕркаст йӕ лӕгмӕ, зӕгъгӕ, мӕ дамбацамӕ куы бавнӕлдтай, мӕ, зӕгъгӕ, фӕхудинаг, фегад нӕ кодтай, цыбыр дзырдӕй. Мӕ адыл ахицӕн сты. Фӕндаг кӕд фистӕгӕй 16 километры бӕрц уыд, уӕддӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕ райсомы сатӕг уӕлдӕфы хъазгӕ бахӕццӕ сты тӕхгӕдонмӕ. Зарӕг кӕддӕриддӕр бӕлццон ӕмбал у. Нас все называют сумасбродами и чудаками. И часто твердят, что все мы себе на уме. Ну а мы все назло с переполненными рюкзаками. Снова в горы идем, чтоб вернуться чужими вдвойне. Ращыдыстӕм мӕнӕ дзӕбӕх балцы. Мӕ Джейсоны стыр эстетический удовольствие тынг ӕхсызгон мын у, кӕй ращыдтӕн. Ардӕм алкӕмӕн дӕр уын журын, сӕут мӕ уынут уӕ бӕстӕ, уӕ рӕсугъд бӕстӕ. Аполлоны родон балц кӕронмӕ бахӕццӕ. Фӕллад, фӕлӕ ирд тӕлмӕнтӕй дзагӕй рыздӕхтыстӕм горӕтмӕ. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм радон балцмӕ, хонӕм уӕ немӕ нӕ рӕсугъд бӕстӕ фенынмӕ.